Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Kán. Aijja cúkkurbar, 28 tarík Me 2021. Aijjar hóboror surhí. Indiyar ziyólot asé dé Ruáinga 53 zonottún korona vairas biyaram lot faiyé. Ar Bangladec edde Bormát korona vairas biyaram arekbar bec ódde hálot. Amerikar noya Joe Bidenor hókumote zalem militarir uore zoldi ekcon lodde e mozin acá ummaite rakíbolla zanar. Ar Bormar bútore Facebook loi koumi fósad tuledde hálot. Zalem militarir zulumot 800-or uore bena husúri decóitta ókkol zani fúraiyé buli UN e zanar. Fransor Total kumpani Bormar loi céar gorí gorá bon goijjé dé hálot. Hórtal goróiya homaibólla Bormar zalem militariye bum ókkol fúradde asé. Larái zulum ókkol kecing keya KNU t soler, noya IDP ókkol bonedde hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Bormar zalem militariye pawar dhahaiti gorí loi 4 mac hañsáhañsir bútore gair kanuni bena husúri zani fúrai felaiyé dé decóitta ókkol 800-or uore asé buli UN or torfóttu húciyarir sáñte zanaiyé dé asé. UN General Secretaryr hoibór zimmadar Stephen Dujarric e hóbor ókkolot zanaiyé dé ere militariye pawar dhahaiti gorí loi baade 115 dinor bútore maiyafuain, gurafuain óite bena husúri decóitta ókkol zani fúrai giyói dé 824 zon asé, házar házar zohóm ola asé. Insáni hókolla kucíc goróiya, siyasi goróiya, hóbor lekóiya, eskulor mastor ókkol, dhaktor ókkol, filimor sáñt tákoiya edde decóitta ókkolor modot goróiya, hóbor ola ókkol, tuor ókkol có am decóitta ókkol bon goijjé dé eriyó 4301 zon foijjonto asé buli, zetarare gair kanuni zani fúrai felai zulum gorí aij foijjonto insáni hók maruwai zulum ókkol gorát asé dé Bormar zalem militarir uore international community sáñt di zoldi ekcon loibolla zanadde asé. Ar Bormar zalem militari loi taallukat asé dé ges besa kina gorá Fransor Total kumpanir torfóttun bon goijjé buli statementor sáñte elan goijjé dé asé. Bormar MGTC kumpanit mazé 31%-or uore céar asé dé Total kumpaniye Bormar zalem militariye pawar dhahaiti gorí loi baade decór bútore dimokrasi soiya ókkolor uore insáni hók maruwai zulum ókkol gorédde yíanot EU edde Amerikattu fúañti mili zalem militarir uore lis ókkol loi có ekcon loi zadde e mozin Total kumpanir uore cekayot ókkol Fransor hóbor ókkolot mazé zanat asé. Endilla Bormar zalem militariye fade cócodórir thiañ foicá ókkol decóitta ókkolor uore zani fúraibolla estemal gorédde hoi cekayot ókkol gorédde thaimot Bormar bútore fósad ókkol soledde e mozin Total kumpanir torfóttun céaror códorire bon goijjé buli zanaiyé dé asé. Ar Fransor kumpanir fúañti goré dé Amerikar Chevron Chrysler kumpanireyó códori bon goríbolla hórtal ókkol goijjíl dé asé. Pawar dhahaiti gorí loiyé dé Bormar zalem militari lidar ókkolor uore Amerikar noya Joe Bidenor hókumotor torfóttun zoldi sibdi ekcon loi zadde hálotot etminanor sáñte sáñt asé hoi mubarekbad zanai Amerikar Ripablikanor zimmadar Mitch McConnelle hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. 1 tarík Februarittú cúru gorí Bormar zalem militari Min Aung Hlaing e decór bútore pawar dhahaiti gorí loi baade Amerikar hókumotor torfóttun zalem militari Min Aung Hlaing óite zimmadar ókkolor uore lis loi có ekcon loi giyé dé endilla. Foila cúrurbar Amerikar parti dinuwaye mili zalem militarir uore zoldi ekcon lowa hísafe ar zalem militarir cócodóri bon gorí zalem militari loi hátiyar besa kina gorá gorédde hálotot códori bon goríbor sáñt di aiyédde e mozin Doin Koriyar mocuwarat foijjonto Bormar zalem militarir hálotore zanaiyé dé asé buli hoiyé. Ar Social media Facebook estemal gorí decór bútore fósad ókkol zuidda de decór bútore duniyait mazé Borma uore buli Facebookor kompanir torfóttun nelai diyé de statementot zanaiyé de asé. Bormat zalem militarir sáñt asé de Facebook estemal goróiya ókkol Bormar bútore asé de hom cóinno musolman ókkolor uore fósad ókkol boni aiyé fán, nafrot ókkol, jútha hálot ókkol, hás gorí dórmo forok gorí, koum forok gorí, bena husúri decítta ókkolore uskai diyat asé. 1 tarík Februarittu cúru gorí Bormar zalem militari pawar dhahaiti gorí loiyé de Bormar militari social media Facebook page edde Bormar militari loi taallukat asé de Facebook ókkolore Facebookor kompanir torfóttun bon gorí di baade yó social mediat mazé Bormar bútore Facebook estemal goróiya ókkole fósad faidó de hálot ókkol, jútha account ókkol loiyóre karwai gorédde yián aij foijjonto lot fa zar buli húciyarir sáñte Facebookor torfóttun statement nelai diyé de asé. Bormar zalem militarire hortal gorédde hás gorí ei Yengungor zaga ókkol, Tageda, Miyaudagun, Tinganju, Ingsing, Tong Uklapa zaga ókkolot bum ókkol militariye fuçai hortal goróiya ókkolore rastat mazé neli nofaré fán karwai gorédde óileyo aij foijjonto hortal gorat asé. Gete háilla yó Bormar zalem militariye Tageda cóorot mazé ekzonore guli mari zane fúrai félaiyé de asé. Ar hás gorí Keya stateot soledde KPDF loi Bormar zalem militari loi lorai fósad ókkol din bodin bec ódde ere KPDF or dhair torfóttun ekzon moijjé buli ar Kachin stateor Meinsa cóorot mazé lorai fósad ókkol KIA, KIO loiyóre soledde endilla decítta hátiyar dóijje de dhai ókkol loiyóre lorai zulum ókkol soledde asé. Ar Kachingor Paken cóoror elahat mazé lorai fósad soille de ere militarir torfóttun sairzon moijjé. Keya stateor Dimo cóorot Kristanor churchot mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol loi mara soriya lusan ói baade yó decítta duizon moijjé. KNU zagat Bormar zalem militari loi KNU loi 22 taríkottu cúru gorí 25 tarík Mei foijjonto lorai fósad ókkol soille de ere Bormar border guard BGF ottun tinzon, militarittun sairzon, beggúne háñtzon moijjé de asé buli KNU ttun statement nelai diyé de asé. Endilla Bormar zalem militarir torfóttun din bodin decítta ókkolor uore zulum gora edde hátiyar dóijje de dhai ókkol loi lorai fósad gorí zadde hálot decór bútore lorai fósad dhoóñr óibor muu diyé buli PPST torfóttun online conferenceot zanaiyé de asé. Ar lorai fósad zulumor zoriya Kachin stateot mazé yó 1500or uore noiya IDP ókkol boni aiccé buli RFA hóborot zanaiyé. Indiyar ziyólot asé de Rohingyar bútottun 53 zonottun korona vairas biyaram lot faiyé buli Doktor Ashok Choudhuriye hóbor ókkolot zanaiyé de asé. Indiyar Kathuar Hiranagar ziyólot asé de Rohingya ókkol 222 zonore korona vairas biyaram cek goijjé de ere bútottun 53 zon korona vairas biyaramma lot fai tarare quarantine hísafe sira gorí raikké de asé buli. Ar ehón Indiyat din bodin korona vairas biyaram ókkol barat asé buli zanaiyé. Bormat mazé yó gete háilla ek dinot korona vairas biyaramma cót hañsáhañsí 96 zonottun lot faiyé de asé buli statement nelai diyé. Yar age Bormat mazé 10 zon 20 zon endilla korona vairas biyaramma faile yó ehón arekbar korona vairas biyaramma cót hañsáhañsí lot faiyé de yián loi sinta gorér buli Mogor Military Council torfóttun korona vairas biyaramor dabai ókkol gorí fare fán Racia Indiyattun vecin dabai ókkol ainné de asé hoi hóbor ókkolot zanadde asé. Bangladecor Rohingya refugee kemot mazé yó korona vairas biyaram lot fai lockdown di soli zadde ere insani modot goróiya dhai ókkol ehón nozai, kessú zaga ókkolot hána ration loiyóre duk fadde asé. 2019 lóti soledde COVID-19 korona vairas biyaraimma duniyait mazé 170 miliyon hañsáhañsí táki moijjé dé, 3.5 miliyon 35 lakor uore asé. Duniyair uore korona vairas biyaraimma ókkol din bodin baredde ére aijjó duniyait ek lombor hísafe Amerikat mazé 34 miliyon hañsáhañsí biyaraimma ókkol asé. Dui lombor Indiyat 27 miliyonor uore, tin lombor Brazilot 16 miliyonor uore asé. Duniyair uore soledde korona vairas biyaramore sólibolla ek ek dece korona vairas biyaramor besin dabai ókkol nelai dabai ocúk gorí zadde óileyo aij foijjonto korona vairas biyaram din bodin barat asé dé. E mozin korona vairas biyaramore sóla kamiyabot mazé no foóñse buli WHO r uore cekayet gorí kessú hóbor ókkolot lekédde yó asé. Rohingya rate saiyó ehón nam mokoyere andar. Solere Rohingya zatir fore baiyain ottisari. Ó Allah, tui dese naiyarar bisar gorí. Aró bondo ehón toile arar Rohingya zatir tarana. Afuni, afuni lebba yega goi ehón soril hoi, aró ehón soril firana. Hare ehón arar dilor halot toile buzaitam. Tuwai saile tuwai no fai arar sundor zibon nan. Woton sari roilam fori toile Bangladecor zominot. Gum dile dua sogore gum no dore uçe Arkanor monot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos dahate hukumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos Bormar hukumot, tor uore Allar lanot, Bormar hukumot, tor uore Allar lanot. 1942 lóti gorí zar zulum. Ei 1942 lóti gorí zar zulum. Cokti nai de accíl beci Firounnattún. 1942 lóti gorí zar zulum. Cokti nai de accíl kottu, ai cokti nai de accíl beci Firounnattún. Kintu Firounor dua dufi mojjil dojjar umurot Bormar hukumot. Tor uore Allar lanot, Dameci hukumot. Tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos Bormar hukumot. Tor uore Allar lanot. 2012 t mazé Tongur fotot, doccúa daye hótom goijjíl kessú no babot. 2012 t mazé Tongur fotot, doccúa daye hótom goijjíl kessú no babot. Ei tor uore Allah dibo asaitta gozob Bormar hukumot. Tor uore Allar lanot, Bormar hukumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzos Dameci hukumot, tor uore Allar lanot. Aró munafekka yó hukumot goróse beimani. Ei munafekka hukumot goróse beimani. Hainte hainte Rohingya zatir zar sogor fani. Hainte hainte Rohingya zatir zar sogor fani. Aró duniyaye kessú hoile anoti no golose Bormar hukumot. Tor uore Allar lanot, Bormar hukumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzós damici hókumot, tor uore Allar lanot. Ai ma boinore Arkan decót goillí ottasari. Ó Allah, tui dese nai añárar bisar gorí. Ma boinore Arkan decót goillí ottasari. Ó Allah, tui dese nai añárar bisar gorí. Ai e hotá monot turíle, e hotá monot turíle, óile no fúnos Bormar hókumot, tor uore Allar lanot, Bormar hókumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzós dahati hókumot, tor uore Allar lanot. Aró gura gura dudor bacca goilló ki hosur? Awaino thalot dili furai kessú no buzós. Ei gura gura dudor jadu goijjíl ki hosuri? Awaino thalot dili felai felaiyós furi. Oinor thalot mela diya felaiyós furi. E sogor faní buri zargói baci bukkanot Bormar hókumot, tor uore Allar lanot, Bormar hókumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzós Bormar hókumot, tor uore Allar lanot. Aró ma boin marer tóile hotore zulum gorí. Ma boin maijjil tóile báiyain to zulum gorí. Juwan bura no sai foille tóile re haçi. Juwan burai kessú no sa felai haçi. Aró louwor tána banai féillós Arkan decór zominot Bormar hókumot, tor uore Allar lanot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Eçé fisóttu dizon dahá zar din ibar fara. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzós Bormar hókumot, tor uore Allar lanot. E 1942 lóti gorí zar zulum, cókti nai de accíl beci Ferounnattún. Aró Ferounor dua dhufi moijjíl dóijjar muruti Bormar hókumot, tor uore Allar lanot, dahati hókumot, tor uore Allar lanot. Musolmanor Allah asé, aijjó no buzós damici hókumot, tor uore Allar lanot. 2012 mazé Thongur fotot, doccúa dai hótom goijjíl kessú no babos. 2012 mazé Thongur fotot, doccúa dai hótom goijjíl kessú no babos. Tor uore Allah dibo ar saitta gozob Bormar hókumot, tor uore Allar lanot, Bormar hókumot, tor uore Allar lanot, damici hókumot, tor uore Allar lanot. Etel fator bútore bugor giya saile añár beci fet fure, bugor doijjar hasa saile beci fet fure. Foriyad gorí re honar Allah dorbare, foriyad gorí re honar Allah dorbare. Ó Allah, ar hodin táikum etel fator bútore, bugor halor ikka saile beci fet fure, bugor doijjar hasa saile beci fet fure. Ar ek gorottún zalile, ek gorottún zalile, zar gori sugur fani. Ek gorottún zalile, ken gorom fani. Mabudottu zori zar, nakot sugur fani. sugur fani. Are leftinottu táiye hoto, bare zaito yut tákile, eçe lain, eçe lain dóra fori, ken gori foriyad gori, Allah dorbare, tugor halor ikká saile beci bet fure. Ó Allah, ar hodin táikkó e telfanor bútore, hubor mikká saile añárar beci bet fure, afot jar ikká saile beci bet fure. Baba tinna zaga belai agilam mui hoçé, nizor biçar monot tuile, hoilla gila hosore, hoilla gila hosore. Are keti holar monot tuile, are ori hodu yodda bole, silloi loi ma babore, foriyad gorir ó Allah tuáñr dorbare, foriyad gorir handi handi tuáñr dorbare. Ó Allah, ar hodin táikko metel balo bútore, halor hazar ikká saile beci bet fure, tugor fura kiyal goille beci bet fure. Añárar ma boin accíl none, añárar matar gulapor, lain dóri di ehón toile, cota coti deker sul. Añárar ma boin accíl none, añárar matar gulapor, tuki loi lainot zargoi, maincé dekir matar sul. Hoçé gel goi gulap ful, kiyé sóbi háraiyóre, rari boni tukin loilo, are rari boine tukir surar suami wa moriyóre, furan hotá monot tuile, hoilla buzori, alor ikká saile añárar beci bet fure. Wallah, ar hodin táikko metel balor bútore, tugor furar ikká saile beci bet fure, tugor halor ikká saile beci bet fure. Are nizor biça bari saile ekkani duihani, ehón sóitta górot maze añára táki faijjum ni. Nizor biça bari saile ekkani ar ekkani, sóitta tel balote añárar zibon ni, añárar cánti óibo ni. Gura jadu neil to saile, hainda ruwar zai fore, foriyad gorir añára ehón tuáñr dorbare, foriyad gorir ó Allah tuáñr dorbare. Teng hali ar balo hali, teng hali ar kutu balo, sailir balo hali. Murad to no zaitam, añára darballa boli, añára darballa boli. Endilla zagat maze aijja zibon añára, ó Allah gorite Ruáingga koumor bisar, añára zator bisar. Tui bade ar modot nai de, tui bade modot nai de, añára de duniyar songsare. Ikká saile beci bet fure, handi handi foriyad gorir tuáñr dorbare. Hodin táikko e tel balor bútore, hubor ikká saile añárar beci bet fure, hubor doijar hasa saile beci bet fure. Nizor masum kulor uore ehón rakí no fari, nizor bura buri asé, ehón rakí no fari, sóijjo gorí no fari. Sale bele thík óile to foilla gila musore, foriyad gorir ehón añára Allar dorbare, foriyad gorir ehón añára Allar dorbare. Ó Allah, ar hodin táikko e tel balor bútore, hubor Bugor hálor ikká sailé beci fet fure, bugor doijjar háñta sailé beci fet fure. Ar ek gorottún zalile, ek gorottún zalile zar gori sugur fani. Ek gorottún zalile ken gorom fani. Mabudtu zori zar, nakoci sugur fani, nakoci sugur fani. Are leftinottu táiye hoto, bare zaito yut tákile, heçe lai, heçe lai dóra fori, ken gori foriyad gori Allah dorbare, bugor hálor ikká sailé beci fet fure. Ó Allah, ar hodin táikkam etel fanor bútore, bugor mikká sailé añárar beci fet fure, afot doijjar ikká sailé beci fet fure. Baba tinna zaga belai aigílam mui hoçé, nizor biçar monot tuile, hoilla gila hoçé, hoilla gila hoçé. Foriyad gorir ó Allah tuáñr dorbare, foriyad gorir hañdi hañdi tuáñr dorbare. Ó Allah, ar hodin táikkam etel fanor bútore, hálor háñtar ikká sailé beci fet fure, bugor gura kiyal goille beci fet fure. Añárar ma boin accíl none, añárar matar gulapor, lain dóri di ehón tóile, cóta cóti deker sul. Añárar ma boin accíl none, añárar matar gulapor, dukin loi lainot zargoi, maincé dekir matar sul. Hoçé gel goi gulapor, kiyé cómi háraiyóre, rari boni dukin loilo, are rari boine dukir surar suami wa moriyóre, furan hotá monot tuile, hoilla buzori, hálor ikká sailé añárar beci fet fure. Ó Allah, ar hodin táikkam etel fanor bútore, bugor gurar ikká sailé beci fet fure, bugor hálor ikká sailé beci fet fure. Are nizor biça bari sailé ekkani duihani, nizor biça bari sailé ekkani ar ekkani, sóbaita tel balote añárar zibon óiboni, añárar cánti óiboni. Gura jadu neilto sailé aindar uore zai fore, foriyad gorir añára ehón tuáñr dorbare, foriyad gorir ó Allah tuáñr dorbare. Illa zagat maze aijja zibon añára, ó Allah, goríte Ruáingga koumor bisar, añára zator bisar. Tui bade ar modot nai de, tui bade modot nai de, añára de duniyar songsare. Hálor ikká sailé beci fet fure, hañdi hañdi foriyad gorir tuáñr dorbare. Ó Allah, ar hodin táikkam bidecor bare.